Ktoś zapytał znowu mnie, czy już odnalazłam, czego chcę. To przypadek stworzył plan, że odpowiedź znam. Inny ktoś doradził mi, że wie lepiej, kogo chciałabym, lecz pojęcia nie ma nikt, co dziś powiem ci. Spośród wszystkich ludzi dzisiaj wybieram cię i bez trudu w całym tłumie dostrzegam, że ten, którego szukam, przecież jest obok mnie. Chyba widzę, jak wyglądać mógłby nasz świat. Mój niepokój winny jest, czy jedynym dla mnie staniesz się. Tego nie wie chyba nikt, więc zaufam ci. Spośród wszystkich ludzi dzisiaj wybieram cię i bez trudu w całym tłumie dostrzegam, że ten, którego szukam, przecież jest obok mnie. Chyba widzę, jak wyglądać mógłby nasz świat. La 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 la. Spośród wszystkich ludzi dzisiaj wybieram cię i bez trudu w całym tłumie dostrzegam, że ten, którego szukam, przecież jest obok mnie. Chyba widzę, jak wyglądać mógłby nasz świat. Ten, którego szukam, przecież jest obok mnie. Chyba widzę, jak wyglądać mógłby nasz świat.